Dit Läwen, daut haft väle veschiedne Wäaj, felt sikj foaken soo. Un ekj well vondoag wada waut metdeelen met junt. Un ea ekj aunfang met en Gott sien Wuat nenn to gonen, ooda dän Varsch to sajen, waut ekj jleew, waut Gott mie haft oppjejäft, well ekj eemol onse Jedanken eemol seenen, dee to jriepen un eemol daut moaken un stell hoolen, toom äwa nodenkjen, woo Läwen oabeit. Ekj finj Läwen sea interessaunt, wan eena deep doa nenn denkjen deit. Un soo uk finj de Bibelvarschen, foaken dee sent hundaden Mol worden utjelajcht. Un wie weeten aul utwendich, woo dee utlajen un daut daut nich soo deep gonen deit. Un dan oba, ekj jleew, wan wie sea meditieren un wie froagen Gott om daut hee woat ons waut jäwen, dan opp eemol dan, wua wie wua een Bibelvarsch eemol kjennen deepa aunseenen. Un soo jleew ekj vondoag eefach haft Gott mie een Bibelvarsch jeopenboat, waut mie nu sea väl wieet es. Un waut mie emma nich soo rajcht Senn moaken deed. Un nu es mie daut sea väl wieet. Un ekj jleew, soo woat junt daut gonen, wan jie woaren de Jedanken hieren. Oba ver daut well ekj eemol sajen, fa eene lange Tiet en mien Christenläwen, waut ekj toom Aunfank Christ wia, un soo uk fa eene lange Tiet en mien Christenläwen, hab ekj vesocht, de Menschen to erkjlären, wäa ekj wia, woo ekj daut nu, woo Gott mie veendat haud, waut fa groote Dinja Gott haud en mien Läwen jedonen. Un ekj vesocht to erkjlären, wäa ekj wia. Un dan een Dach emol, dan laus ekj wua een Sauz. Un ekj well nich onbedinjt sajen, daut dit nu onbedinjt een biblischa es. Oba fa mie haft dee jeholpen en mien Läwen. Un dee sajcht es dit: Hia opp met Menschen to erkjlären, wäa du best. Sie bloos, wäa du best. Hia opp met die erkjlären. Wäajen de Menschen woaren doch denkjen von die, waut dee denkjen wellen. Wie kjennen dän gaunzen Dach äwa, veleicht haben wie mea erkjlären, okay, waut fa eene goode Persoon wie sent, okay, wie sent veleicht nich soo schlajcht aus jana ooda dee, ooda veleicht waut fa een gooda Businessman wie sent, ooda veleicht woo schmock ons daut sitt, woo goot wie sent en dit Dinkj, ooda ons dolranken, woo nuscht daut aunhoolt met ons, un woo dit un woo jant, un weet jie waut, halpt aula nuscht. Dan noch woat de Mensch, de näakjste, denkjen von die, waut hee well. Un soo, weet jie waut? Wan wie bloos eefach sennen met wäa wie sent. Wan du wada jebuaren best, dan eefach sennen. Ekj sie een Kjint Gottes. Un äwent lot de Näakjsten denkjen, waut dee denkjen well von die. Kjikj, mien Läwen es soo interessaunt. Ver daut du jestorwen best, dan rät, meist krakjt aule Maun rät schlajcht äwa die. Un dee rät von dit, un dee finjt aul de negative Sieden, waut emma du veleicht enne Kjoakj deist, wua du em Business deist, wua du schaufst, waut emma, dee finjt dise negative Sieden, un von dee rät dee de Näakjsten von. Un dee finjt veleicht hundade Dinja. Un du woascht veleicht vesieekjen, die to erkjlären, okay, woo goot du wieescht un aul dise Dinja. Un dan oba opp eemol, veleicht ieescht enne Oabeit, veleicht em Hus, veleicht diene Kjinja. Jo, un veleicht sent wie vedrisslich äwa onse Kjinja, oba woo wudden onse Kjinja mol nich bäta ons horchen? Daut es oba mol soo schwoa met dee. Ooda veleicht, oh, mien Maun, daut es mol soon Bilt, jo. Oba nä, soo un soo es dit. Väle Frues schaumen emma äwa äare Mana. Väle Mana schaumen emma äwa äare Frues, okay, de Fru dit un dee wan emol daut un soo jeit daut wieda. Ooda fa dän Wieet. Ooda äwa dän Oabeida. Wie haben emma to grunsen doaräwa un haben veschiedne, emma hab wie waut Negatives äwa dän Näakjsten. Ooda enne Famielje. Wie finjen Froagen soo, hey, woo deit et met dien Brooda, met diene Sesta ooda met waut emma, dee die dan froagen. Dan meist emma, no, bloos äwent soo un soo, bloos wan emol soo, ooda es dit doa, nä, wan emma een bät waut. Oba weet jie waut? Dan opp eemol es doa een Dach, wan eena es wajchjestorwen. Dan steit, lot daut sennen, aus daut veleicht dien Frint wia, ooda meist dien Frint ooda dien Fient. Oba dan, wan hee wajchjestorwen es, dan opp eemol, dan hab wie sest nuscht aus goode Dinja to räden äwa dee Persoon. Too woa, nu es hee doot. Weet jie waut, ekj hab daut selfst beläft en mien Läwen. Daut ekj hab äwa een Brooda jerät. Un ekj hab negativ äwa een Brooda jerät. Un derch daut, waut ekj negativ räd, jinkj däm siene Bootschoft to nuscht, waut hee deed met een truet Hoat fa Gott. Däm siene Bootschoft jinkj kaput, bloos wäajen ekj haud jesajcht, waut daut mol fa een Brooda wia. Wuarom well wie disen Wajch, ooda onse Kjinja? Wuarom well wie veleicht räden, woo onjehuarsom onse Kjinja sent? Well wie mol no dise goode Dinja kjikjen, waut doa sent em Läwen? Ekj wudd wada dän Bibelvarsch oppnämen, Matäus 5,8. Un doa sajcht et gaunz kloa, dee waut een reinet Hoat haben, jlekjseelich sent dee, dee een reinet Hoat haben. Daut sajcht dan, dee woaren Gott seenen. Dien Brooda, dien Voda, diene Mutta, dien Sän, diene Dochta, Fru, Maun, daut blift sikj krakjt jlikj. Oba wie woaren goode Dinja seenen en dee Persoon. Nich bloos wan dee woat doot sennen. Wie woaren aule Tiet emma goode Dinja von dee Persoon räden. Wie woaren emma wada dee goode Dinja oppbrinjen. Weet jie waut, fa aundre doo wie daut nich. Un doa doo wie ons selfst Schoden met. Ekj well junt met mie toop Moot toospräakjen. Well wie nu goot räden äwa dee Persoon, wäajen nu läft dee Persoon. Un noch es dän siene Bootschoft doa. Wan hee doot es, dan woat hee nich wieda räden. Oba dän siene Woakjen, dän siene Wieed, dee woaren doawäajen veleicht noch eemol fa een Stekj, twee, dree Joa wieda. No dree Joa, dan haben de mieeschte vejäten von de Persoon un dan es daut aula ut. Oba weet jie waut, nu, wan de Persoon läft, well wie de näakjste Persoon mol huach häwen. Well wie mol goot räden von de näakjste Persoon. Ekj weet von Persoonen, waut haben goot jerät von mien Läwen. Un waut Gott haft jedonen derch mie, woo hee mie haft veendat. Ekj hab jeseenen, woo daut haft een groote, groote Impact jejäft, woo Gott haft kunt oabeiden. Oba ekj hab uk beläft, woo dee haben schlajcht jerät. Un woo daut haft jehindat, woo daut haft mie doljeschloagen, woo daut haft dän Näakjsten doljeschloagen. Weet jie, ekj well ons Moot toospräakjen. Well wie nu mol goot räden äwa dän Näakjsten, nu waut dee läft. Well wie nu mol seenen, een ooda twee goode Punkten to finjen von dän Näakjsten, veleicht wan wie krakjt doa nich soo metjestemt met dee Persoon, oba well wie een goodet Dinkj finjen, dan well wie daut mol gonen, bloos dän Näakjsten sajen, hey, weetst waut, dee Persoon doa, dee säd dit, daut wia mie wieetvoll. Oba daut aundre nich noch sajen, daut wia die veleicht nich wieetvoll wia. Meist haben wie dan doa sajen, see, dee säd dit goodet, oba dee haud dise dree, vea schlajchte Dinja. Weet jie waut? Daut es krakjt waut dän Soton scheen jeit. Emma de schlajchte Dinja oppbrinjen. Dee deit Dach fa Dach, proowt hee die to sajen, woo du haudst mol sult aundasch jedonen haben un woo du, wan du hast oppjemest, dan, nu helt et onmäajlich aun met die, daut du proowst nich mol werkjlich, du hast kjeen Rot mea fa die. Daut es waut Soton aul deit. Ons fält uk kjeen Brooda ooda Sesta fa dise Dinja nich. Soo, ooda Kjinja, well wie onse Kjinja nich disen Wajch dol doonen. Well wie dee oppbuen, well wie goot räden von dee, aun sikj aus Ehelied, well wie goot räden von dee. Daut es waut ons fält von dee. Krakjt soo interessaunt aus dit es, daut wie von de läwendje Menschen schlajcht räden, von de doodje Menschen goot räden. Soo interessaunt finj ekj dis Bibelvarsch en Efeesa Kapitel 6, Varsch 4. Un doa sajcht: Un jie Vodasch, reizt june Kjinja nich toom Oaja, sonda trakjt dee opp en Jehuarsaum un Vemonunk em Harn. Väle Mol hab ekj dis Varsch jeläst un ekj hab mie jefroacht, na, woo doo ekj miene Kjinja reizen toom Oaja? Un dan docht ekj noch mol aun, okay, veleicht wudd ekj veleicht een bät spältich haben un dan wudd ekj dän uk gonen fuat nämen un dan dee een bät treen un daut wada fuat trakjen un soo lang bat hee mol doll wort. Dan docht ekj soo, ah, dit es waut daut meent, jo, okay. Oba opp eemol jleew ekj, hab ekj daut nu enjeseenen, ekj jleew daut wia sea flach. Daut wia soo flach daut dise Hoolunk, dee besteit nich, ooda bloos aun dit. Wäajen dan hab ekj daut meist krakjt perfekt nu en ons Läwen. Dan reiz ekj onse Kjinja nu aul nich mea toom Oaja, un daut hab ekj dan nu aula to hoolen. Soo kaun ekj disen Bibelvarsch nu veleicht opphenjen aun de Waunt, un dan lot ekj dän veleicht mol twee Joa henjen, un dan woa ekj mie dän wada raufholen un mol kjikjen, ah, no, hia es hee noch goot aun, un dan rät dis Bibelvarsch goanich mea däachlich to mie. Ekj hab nu waut jeseenen, Nu woa ekj wada sajen, kaust jleewen waut du jleewen west, von dit waut ekj woa sajen, kaust du priefen, aus et von Gott es, ooda aus daut von Soton es. Un ekj jleew, doa sent bloos dise twee Stemmen, waut doa räden to mie. Ekj jleew, ekj selfst räd nich, wan nich Gott mie daut jeft, ooda Soton mie nich Jedanken aunjäwen deit, ooda noscheeten deit. Dit es waut ekj daut saj, kaust du uk äwadenkjen, waut du denkjen west. Waut mie wichtich es, waut ekj jleew, waut Gott to mie perseenlich jesajcht haft. Een Jedanken, waut ekj hia soo kjrieech, ooda 100 Jedanken, jleew ekj, wudd ekj mol sajen, jleew ekj nich een. Daut haft bloos mea Null. De Null sent emma talen weinich. Oba dee talen doch väl. Een Kjint reizen toom Oaja. Ekj well die mol Jedanken jäwen un veleicht kaust du uk wieda kjikjen nu. Ekj hop, daut kaun woll eene Help sennen. Un ekj hop, Gott woat die daut uk openboaren. Een Kjint reizen toom Oaja es, wan een Kjint die velangt, daut du dän noch mol waut lowen saust. Un du lowst dän daut kjeenmol. Un dee deit dise Oabeit, dee prooft die soo gaunz von dän basten Wellen, daut dee daut deit. Un dan kjemt de Voda ooda de Mutta: "Bäta hast daut nich jedonen", ooda sajcht nuscht un bloos veleicht lange Näs, kjikjt du bloos de Linjen. Bloos west nich mol daut toostonen, waut fa eene goode Oabeit dien Sän ooda Dochta jedonen haft. Weetst du waut, dan eenen Dach es daut Kjint mootloos. Un daut es bloos mootloos, un ekj kaun nu mol nich waut rajcht doonen fa miene Elren, oba daut helt nu mol aula nich aun. Ekj wudd junt kjennen 100 oppnanen, wäa doa mootloos es jeworden, wäajen äare Elren lowen an kjeenmol waut. Dit es de Reizen toom Oaja. Dee wieren gaunz vedrisslich, wäajen de Elren doa nich wieren noch mol toom äare Kjinja doa soo waut lowen. Ooda veleicht haft daut Kjint eene aundre Leefsproak. Veleicht es dien Kjint, wie haben fief. Un daut es schwoa met de Leefsproaken en Denkj hoolen un daut krakjt to doonen. Oba weetst du, wua daut nich schwoa es? Wan wie doa aun äwen doonen. Wan wie doa aun äwen, dan woa wie doa sea goot aun woaren. Ons elsta Sän, dän darf ekj bloos Dinja lowen. Un dee woat doa bäta un bäta un bäta aun. Un dee fangt doa aun bloos, dee kaun soogoa jewesse Dinja bäta doonen aus ekj. Ekj jleew, dän interessieet nuscht Mechanik, wäajen dee hieet emma siene Papa, dee hieet emma Mechanik Oabeit, daut wia daut latste opp siene List. Un oba ekj sach daut, dee haft een Deel Jeduld, dee haft väl mea Jeduld aus ekj hab. Daut es een jeduldja Jung. Un ekj funk daut aun to seenen. Eene Tiet, dan haud ekj emma soo, dee Fula, mien, dän, daut fält mol, daut dee mol daut tweede Kjia wudd nämen, dan noch mol een bät mol oppspeeden. Haud ekj foaken jesajcht. Un daut schämt sikj mie, daut hia met to doonen. Un sach ekj daut. Daut es krakjt de Fula, daut dän mol dän tweeden fält. Dee fua aul em dredden fein oppjespeedt. Nu sien Wajch, nu. Mien Wajch wia daut sach, wan ekj een sea Pinja wudd sennen, ekj hab een aundren Charakta aus dee haft. Nu opp eemol sach ekj daut. Daut es een sea väl bätra Mechanik aus ekj, wan ekj daut nich fuaz haustich kaun, un dan wudd ekj uk aul noch waut proowen, dan wudd ekj boolt een Deel bäta jemoakt haben, bloos wäajen ekj sie soo ieejdlich, ekj wull hia mol gaunz soo deep derchseenen, woo daut krakjt aula wudd jeschaufen sennen, un woo du un woo dit. Un dan eemol sach ekj dise Dinja, dee haft bloos een aundren Charakta. Dan funk ekj dän aun to lowen. Un du best een sea gooda Mechanik. Du hast soo väl Jeduld, du hast bloos soo goot jedonen. Un dan kjrieech ekj Moot om noch väl bäta de Oabeit to doonen. Un 12 Joa Jung, daut Dinkj, waut du soo nich mol eens 30 Joa Jung, Mana wudden doonen. Weetst du, un soo hab wie fief veschiedne. Ons aundra Jung, dän wudd ekj bloos eefach mol uk Dinja sajen. Hee, kjikj, dit Hamd, waut du vondoag hast, dit lat mie schmock. Dan well dee, daut es emma een aundret Hamd. Een Dach haud ekj daut soo jedonen, ekj säd to dän, dit Hamd sitt fein aun die. Dit schmock. Un dan jeit hee nenn un dan sitt de Mame dän un sajcht, hey, dit es dien Brooda sien Hamd, un daut kaust du nich. Jleew jie nich, dän sien Dach wia kaputt. Papa haud mie daut jrod jeloft. Nu, dee haud nich jrod soo leicht mien Hamd lowen. Nu wia et noch sien Brooda sien. Soo dän sien Dach wia vedorwen. Dee haft lang jeroaten, wie kunnen met sikj beräden, wäajen dit wia am goot aunjekomen. Bie onse Dochta, un dee wia, wellen väl mol han, daut ekj saul sajen, ah, leet ekj schmock. Weet jie waut, vondoag hab wie Trubbel un Trubbel em Heim. Väle Kjinja, dee jeroden en Sind aun, wäajen wie reizen dee toom Oaja. Wie sajen dee nich, daut irjent schmock sitt. Wie sajen dee nich, kjikj mol, krakjt soo es dit, soo aus du best, veleicht met dise Striepdose soo ooda soo, ooda woo emma dee jemoakt sent, daut wie dee nich sajen, krakjt soo sitt wie bloos soo besonda fein. Dan gonen dee irjentwua un dee sieekjen mol, daut somewhere saul irjent dit sajen ooda irjent mol sikj mol Tiet nämen fa an. Un dan opp eemol han dee somewhere een Schwienäajel, soo to sajen, jefungen. Un dee haft mol daut rajchte jesajcht un dee haft sikj veleicht mol de Tiet jenomen fa dise Persoon. Dise Persoon, dee haft gaunz vejäten äwahaupt von de Elren, waut dee han jesajcht un aules. June Dochta veleicht ooda jun Sän. Nu es dee hia met wua een gaunz weltlichen Mensch toop un bloos dee sajcht mol, ooda dee nemt sikj dise Tiet, waut dee krakjt von ons aus Elren velangt. Un dan vespällen wie ons Kjint, wäajen wie entwäda, wie säden dee nich, woo schmock irjent leet, ooda wie säden dee nich, woo goot see de Oabeit doonen, ooda wie neemen ons nich mol de Tiet toom met dee toop Dinja doonen. Wie wieren doa nich toom mol horchen, waut see to sajen han. Wie leeten dee nich doa Opinion jäwen, daut daut uk noch waut aunhelt. Un dan opp latst, dan han wie somewhere eene Persoon, un dee well uk bloos toom veleicht doa soo een Jenoten kjrieen. Un dee horcht doa no. Un dan vedoawen de Kjinja rein gaunz. Dee jeroden en Sind aun, bloos wäajen dee sieekjen no dit, waut äa Velangen es. Dan haben dee jereizt toom Oaja. Wäajen miene Elren doonen nich, ekj go sieekjen mie daut sest wua, un dan finjen dee daut sest wua, un dan sent wie aus Elren vedrisslich un sajen, ekj weet nich, wuarom mien Kjint ons dit bedoont. Wäajen wie aus Elren reizen dee toom Oaja, wie wieren doa nich toom de ladje Städ en doa Hoat fellen. Wan wie ons noch mol mea Tiet wudden nämen, un wie wudden bloos mol kjikjen, waut es de Velangen en mien Sän? Waut es de Velangen en miene Dochta? Dan opp eemol hastich, wan wie doa wudden no kjikjen un wie wudden doa opp äwen, onse Sän woat gaunz veendren. Dee woat goanich soon Ieejenkopp sennen, dee woat goanich soon Fula sennen. Opp eemol, ekj mott mien Sän, waut ekj ieescht säd, du Fula, moak mol doch mol een Tweeden. Opp eemol mott ekj sajen, soo, nu nemm die mol Tiet toom een bät sitten. Du woascht eemol aules jedonen kjrieen, wäajen dee oabeit eenrajchtich un eenrajchtich. Hee haft nu mol daut jekjräajen, wua hee no socht. Weet jie waut? Onse eene Dochta, dee well emma han, äa sull et doch schmock loten. Dee wudd sikj jlikj opp de Stroom un eemol soo. Un dan veleicht wudd see komen met een gaunz korten Rock. Oba dee socht no attention. Un sien Dochta, dan sach ekj daut, miene Dochta, dee sieekjt no attention. Dan säd ekj, weetst waut, miene leewe Dochta, dee sitt bloos gaunz fein krakjt soo aus Gott die jemoakt haft, die fält nich mol to kjamen. Die sitt mie rajcht gaunz vesodat, wan de Hoa jlikj en de Hasch steit, un die sitt mie rajcht schmock. Oba eemol moakj ekj daut, daut es daut nich mea soo wichtich, daut dee sikj gaunz daut ieeschte Zemorjes, wan dee opp es, sikj sea waut kjamt un sikj soo sea oppstroomt. Nu weet see daut. Mien Dad haft jesajcht, mie sitt schmock, krakjt nu wan ekj vesodat sie. Nu weet see daut, daut see doaf nich sikj soo oppstroomen toom attention kjrieen. Vondoag go jie en eene Welt, wua de Frues sent, dee oppjestroomt sent, daut et nich dolla jeit, unja jie Maus. Ekj hab mol eemol jesajcht, ekj sie dankboa, ekj doaf vondoag aul nich noch eene Fru sieekjen, wäajen ekj wudd schmock pressure washer holen un aufwauschen un seenen, waut doa unja wia. Weet jie waut? Wan wie onse Dochta dit nich sajen, dan woaren see sikj uk aunfangen unja to tuschen. Un dee wellen daut han, daut saul hia schmock loten, daut saul doa schmock loten. Dee woaren sikj soo kjamen un noch aundasch kjamen, wäajen dee sieekjen attention. De Junges, dee woaren äare Trucks groote Reifen aun un dee huach moaken ooda gaunz läach moaken. Ooda soone denne Reifjes aun, soo daut bloos dee sieekjen somewhere, daut doa saul mol wäa eent seenen, waut see doonen. Un daut fält krakjt aun die aus Voda, daut du mol woascht dien Sän sajen, Maun, dien Truck, dän lat original bloos soo schmock. Un de Oabeit, waut du deist, daut es soo fein. Dan woat hee nich mol eemol dän Velangen han, doa aulahaunt Rims naun to saten un aul dise Dinja. Daut doonen dee, wäajen dee sieekjen no attention. Du sitst Koaren huach jemoakt, du sitst Trucks läach jemoakt. Aulahaunt. woat jedonen von dee, wäajen dee sieekjen no Attention. Doa saul mau wäa kjikjen. Ooda doa woat groote Wajchens en de Fott jenanen un ludeling doa foaren un dee, wäajen dee wellen mau han, doa saul mau wäa kjikjen, doch wäa doa soo nu foat. Weetst waut, dee väl krakjt ons aus Elren äare Attention, daut wie mau kjikjen. Hey, mien Sän, kjikj, dise Oabeit es fein, dan woat dee opp ons kort de Velangen doa sennen. Miene Dochta, dee sitt et schmock, krakjt soo aus Gott dee jemoakt haft, dee doasch nich een korten Rock han, om daut dee mol soo jeseenen sennen ooda soo un soo oppjestromt. Gott haft dee wundaboa jemoakt. Un soo to onse Frues daut sajen, dan woaren opp ons tus sikj oppstromen. Dan woaren see bloos sikj oppstromen toom wajchfoaren. Well mau goot räden, uk jie Frues, to de Mana, von june Mana. Un dan opp eemol woat jun Maun sikj jeieet feelen, jeleeft feelen. Krakjt soo Mana äwa äare Frues. Loft dee daut Äten, wäajen je dolla jie daut woaren lowen, je mea Moot woat dee han toom doa praktisieren. Miene Fru vestunt äwahaupt meist nich Äten to moaken, waut wie ons hauden toom Aunfank befriet, ekj rumsud doa emma äwa. Un een Dach sach ekj, daut wort bloos schlajchta un steit bäta. Un dan funk ekj aun to danken, kjrieech nu, wan mie daut nich soo wunda jeschmakjt, oba ekj loowd daut, dee haud schwoa jeschauft doafäa. Un nu, ekj jleew nich, daut doa irjentwua eene Fru es, nich mol miene Mama, dee vesteit nu soon scheenet Äten to moaken aus miene ieejne Fru. Ekj sie soo dankboa. Un daut durf, daut see daut wist, daut waut see deed, daut wia fein. Un daut äa Maun tofräd wia doamet, daut hee dankboa wia doafäa. Dan endat sikj daut rein aula. Dee haud een sea läajen Selfstwieet. Dee wudd kjeenmol irjentwua wellen selfst haft woaren. Dee wudd väle Dinja, dee rand sikj dol wäajen äa Maun äa emma dol rand. Wua ekj aunfunk dee to lowen, opp eemol dan moakj ekj, dee es nich mea soon, dee haft nich mea soon läajen Selfstwieet. See haft een bätren Selfstwieet. Wie aus Mana kjennen soon grootet Dinkj doonen. Weetst du waut, väle von june Frues gonen un räden väle Mana aun, wäajen dee wellen mau wua Attention han. Un doa sent uk some wua Mana, dee woaren de Attention jäwen. Mana, stot mol opp, jäft june Frues Attention. Bät to Gott, wan junt dee nich schmock sitt, bät daut dee woat junt dee moaken, wada daut junt dee schmock sitt. Ooda Frues, june Mana. Gott es de Solution. Well wie onse Frues leewen, un Frues, leeft june Mana uk. De Bibel sajcht daut uk. Well wie en Leew. Weetst du waut, ekj well junt noch kort wada noch waut met, dit hab ekj sea interessaunt jefungen en ons Famieljeläwen. Jiedet Mol, entwäda daut Vodaschdach ooda daut Muttaschdach, ooda wie wellen mol met onse Kjinja toop wua hanfoaren, un wie wellen mol een Famieljedach han. Dan entwäda somewhere woat gaunz krank woaren, ooda doa woat rein aules wellen oajch gonen, krakjt dän Dach, en dän Moment. Nu hab wie aul mearemol, entwäda doa wia een Jeburtsdach, dan wort wäa gaunz krank un dan daut wie daut nich kunnen jeneeten, aula toop. Un weetst du waut ekj opp eemol saj? Dän Fient oajat daut soo sea, daut wie wellen, daut es onse Famielje, daut wie wellen wausen en Famielje un Ehe. Un dan vesieekjt hee dise Dinja mank to doonen, daut wie nich woaren daut kjennen. Oba weetst du waut? Wan wie woaren väasechtich sennen, daut es een Leet, daut sajcht, daut derch Gott, un Gott muak, waut doa ieescht Asch wia, daut muak dee to Stroms nu. Weetst du waut, wan wie woaren väasechtich sennen un wie woaren ons daut aunseenen, kjikj mol, dit es Soton, waut hia prooft waut mank, wie woaren doa fuaz waut met doonen, dan daut, waut doa ieescht Asch wia, daut woat to Bloomen woaren, daut woat soo schmock aunfangen to loten. Wan wie nich woaren fuaz oppjäwen, nich woaren fuaz mootloos woaren, wie woaren kjennen väawajch komen, hab ekj jeseenen, noch gaunz kort, wiels wie wada een scheenen Dach fieren aus Famielje. Un zemorjes aules voll sikj soo, nu woat et mol daut Hus Hestakopp dreien. Un ekj hia daut aul von, woo ekj mie reed moak. Un ekj bäd Gott, halp mie daut dit Hus kaun een Säajen jäwen. Un dan waut äwa deel kjeem, ekj haud kunt vedrisslich sennen jewast. Oba ekj entscheid, ekj well leewa loten Gott leiden. Ekj well nich miene Kjinja reizen to Oaja. Ekj jinkj un funk aun, dee aula good morning to sajen un Hope to jäwen un von daut Schlajchte doa wajch von to räden. Un daut wia boolt aula mootich un wie celebraten dän Dach un hauden een wundascheena Dach jehaut. Waut soo leicht kunn een gaunz aundra Dach sennen jewast. Hauden väl mol soon aundren Dach jehaut. Gott sei Dank, hia soo haud ekj aun dän jehorcht. Un dan wia daut een Säajen jewast. Met dit well ekj ons bloos Moot moaken. Wan wie dis Bibelvarsch mol väl deepa nenkjikjen. Onse Kjinja reizen to mea, aus wan wie nich woaren de Attention jäwen, wua dee fält. Onse Kjinja fält veschiedne Attention. Ons eena haft, daut wia von Moot spräakjen. De näakjste haft Jeschenkja. Wan ekj eenen von onse Junges wudd een Jeschenkj jäwen, un dan haud ekj dän sien Dach jemoakt. Un daut es väl wieet. Onse Dochta, dee wudd jlikj bloos mol opp de Schoot setten un daut ekj mol wudd horchen, waut dee aules wudd to sajen haud. Un soo veschieden sent dee. Wan ekj dise Dinja doo, de veschiedne Wäaj, woo dee sikj jeleeft feelen, un miene Fru haft uk noch een Wajch. Un wan ekj mie dee Tiet näm fa äa, un ekj doo daut, wua dee sikj jeleeft feelt, aules veendat un wua sikj daut soo feelt, wua jie kjeen Rot fa daut dee Persoon wudd horchen. Wan wie woaren kjikjen, waut es de Leefsproak, woo feelt dee Persoon sikj jeleeft, du woascht dän kjennen jewennen, dee kjennen jewennen, dien Sän, Dochta, daut blift sikj jlikj woo hoat daut aul es. Du kaust daut, wan wie doa äwen met Christus siene Help. Wiels aundasch, waut meent daut dan, aules kaun ekj en Christus Jesus, dee mie stoakj moakt? Daut meent, daut es nich, daut es waut aules, waut daut doa soo sajen deit. Gott met junt, ekj well noch met junt toop bäden. Heilja un jerajchta Voda. Hia sent Famieljes en dise Grupp, dee fält daut sea aun die. Ons uk. Ons fält daut sea aun die, wiels ekj weet daut de Minut, de Sekund, wua wie aun die wellen, dan sent wie en Trubbel. Daut waut wie dochten, waut en Ordnunk wia, es ut de Ordnunk. Aules es vejäfs, wan daut nich du best, wäa daut Hus buen deit. Dien Wuat sajcht daut soo kloa en Psalm 127. Wan du nich daut Hus bust, vejäfs buen de Bulied doa. Ekj froag daut du woascht Hiesa buen. Un daut du woascht halpen daut de Famieljes kjennen stoakja woaren, Ehes kjennen stoakja woaren. Dee woaren toohieren, woascht du dee besonda stoakjen, Moot jäwen, to fighten fa äare Ehe. Daut see woaren kjikjen, woo see kjennen äaren Ehepartna säajnen, woo see kjennen ne Help sennen un woo see kjennen, daut du sennen, om daut de Ehe kaun bäta woaren un en de Famielje mank Kjinja. Help. Wie prachen die hia. Un ekj dank die fa waut du woascht doonen. En Jesus sienen Nomen. Amen.